Tikupita kuti ambiri tikusatira bwino kuti pa 30 January chaka chino cha 2026 mboma la Mwanza kunali nkhani yonena kuti kunasowa ana awiri omwe maina awo anali Success Kaliati wa zaka 10 komanso Favor Maseya wa zaka 7. Ana amene oto amachokera mmozi wa Sadula ndipo anali atsikana ndithu, ndipo satira kusowa kwawo anthu anakhala akuwafunafuna kupereka malipoti ku polisi zina zotero. Matupi awo kumapeto wake anapezeka pa 15 komanso pa 14 February chaka chino cha 2026. Zachisoni anawo ndikuti anali anaphedwa achosedwaso ziwalo zobisika. Matupi oto anapezeka mphepete mwa mtsinje umene umadziwika kuti Kabuwa kumeneko ku Mwanza. Nkhanitu imene inali yovuta kwambiri kuyilandira ku mabanja ana amene akuphatikiza pamenepo muzi umene amachokera ana wa Sadula. Andi pa nthawi imene kunali mwambo wa maliro ana amenewa tikatsatira bwino mfumu ya kumeneko wa Sadula anazayankhula pa mwambo wa maliro umenewo kuti zinthu zimenezo zinali zachilendo kwambiri kumeneko kwa Sadula ku Mwanzako. Andi ankapempha kuti anthu akufuna kwabwino athe kupereka information imene ingathandizire kuti agwire anthu amene apanga mchitidwe oyipa umenewu. Kuphatikiza pamenepo ndikuti anazadandauliraso apolisi kuti atathandizira kuti agwire anthu amene achita chipongwe chimenechi ndi cholinga choti akakumanenso ndi chiweruzo. Komatu kunena zona pa tsiku limeneli limene kunali mwambo wa maliro ana amenewa kunali chisoni mabanja ana amenewa kuona mmene ana apitira zomvetsa chisoni zosakhala bwino. Kuphatikiza pamenepo zinabweretsa mkwiyo kwambiri kwa anthu ammuzi umene wa Sadula. Andi zinkachita kudziwikiratu kuti munthu ameneyo kuti wapezeka ndi kugwiridwa ndi anthu ammuzi zoti angadzakhalenso ndi moyo zinali zokayikitsa kwambiri, of which ndi zimene taziona kuti zachitika pa 19 February chaka chino cha 2026 kumeneko to ku Mwanza chigawo cha kumawako. Pa tsiku limene la pa 19 February kunapeza zoti kunali chimpwirikiti mmozi umene wa Sadula after mkulu wina wake amene amadziwika ndi zina loti Enoki Choyipa ku nyumba kwake ndikuti anthu ammuzi anayamba kugumula nyumba yake, kuwotcha katundu wake. Kuchoka pamenepo ndikuti anali ndi ziwero take anapeza zoti anthu nkutipusa moto kusala zato china chilichonse pa khomo pake. Kumabe mafunso kumazakhalapo kuti mkulu amene Enoki Choyipa kodi ndi amene anapha ana amenewo Favor komanso Success. Ayi ndithu makosana nkhani ndionena kuti munthu amene kumachitika chimpwirikiti chimenecho apolisi aboma limene la Mwanza anazathamangira kumeneko ku muzi wa Sadula kumeneno anayamba kulimbana ndi anthu ammuzi amenewo ndi cholinga choti asiye kuononga katundu mkulu amenewo Enoki Choyipa. Komanotu mkulu ameneyi Enoki Choyipa kunali kunena kuti anali m'manja mwa polisi, azikuonera kuti anazapita kumeneko ku polisi ndeka yapopita ku polisi amafuna zoona kuti akapeze chitetezo. Sitikudziwa zoti nkhani zake zinali motani, komano zimamveka ndithu kuti anali m'manja mwa polisi. Pa nthawi imene zimachitika zimenezo anthu ammuzi amakhala akuononga katundu wake ndi zina zotero. Ndeno posatira zimenezo anthu after kulimbana ndi apolisi amaliza sanakhutire ananyamuka ulendo opita kumeneko ku polisi ya ku Mwanza. Ndetu kunali chimpwirikiti kugendana ndi apolisi matiye gasi o maduka akuyasa moto kutani chimpwirikiti chicha chopanda woletsa. Ndizikuonera kuno chimpwirikiti chimenecho chinakula mpaka nano anthu anakwanisa kupanga overpower apolisiwo mpaka anamutenga munthu ameneyo Enoki Choyipa ndi kumupeza zoti kunali no kumpanga kazato kumeneko mpaka anapeza zoti amupha munthu ameneyo. Kumanoto kuphedwa kwa Enoki Choyipa zikuonera kuti sizinakondweretse apolisi kumeneko ku Mwanza pozera kwa amene amayankhulira apolisi amene ndi Hope Kasakula amazayankhula zonena kuti zimene achita anthu ammuzi wopha mkulu amene sanachite bwino chifukwa atengera malamulo m'manja mwawo. Nkhani ndionena kuti apolisiwo anali akuchita kafukufuku okhuzana ndi kuphedwa kwa ana amenewa amene ndi Favor komanso Success. Ngatacho samoyo wa mkulu amene komanso kuononga katundu ndi zophwanya malamulo. Makamakaso zili ndi kuthekera kuti atapeza kuti munthu amenewo amene tikuti Enoki Choyipa waphedwa koma mwina siyeyo amene anapalamula mulandu umenewo. Ngati apolisi ndodandaula komanso ndokhumudwa pa zimene zachitikazo. Kuphatikiza pamenepo amenenso amamenyera ufulu wa anthu kumeneko ku Mwanzako amenetu ndi Boxeni Kadziwe. Iwo atu nawonso anagwirizana ndi apolisi kunena zona kuti zimene achita community kumeneko popha mkulu amene Enoki Choyipa ndi zophwanya malamulo, kutengera kuti malamulo amanena zona kuti
munthu amasemekizidwa kuti ndolakwa pokhapokha atapita ku bwalo la milandu kumeneko akampeza olakwa ndi pamene amene akulandira chiweruzo. So zimene zachitikazo kupha mkulu amene Enock Chiwaipa ndi zophwanya malamulo, ndi zosayenera kuti zizichitika m'masociety, makamaka kuti anthu asamatengere malamulo m'manja mwawo. Of course nkhani imakhala kuzungulira chigawo chakumawaku potengeranso ndi mmene nkhani zake zimayendera. Ina mazakamba zonena kuti no mkulu amene afike polozedwa chala amene tikuti ndi Enock Chiwaipa kuti no anapha ana amenewa. Pone manena zonena kuti mkuluyo anakapanga confess kaya ndatu ku polisi kaya kuti ndi zinthu zimene zinapangisa zonena kuti anthu akwiye ndi kuyamba nokusalaza katundu wake kuphatikiza pamenepo ndi kumene anapezoti amalizira kumupha iyeyo. Ndeno after confession imene anapanga mkulu ameneyi kuti ndi amene anapha ana amenewo Favor komanso Success ndipo anadula ziwalo. Ndezikuonera kuti ati anali ndi nsika kaya ku Mozambique amafuna kagulise ziwalo zimenezo ku Mozambique kaya nali routine sizuzika bwinobwino komano ndikuti zitakhala kuti ngati anapangadi anali routine fa ndizovuta kuti munthu woyamba lero ndi lero kuti ukakwanise kupha anthu ndi kukachosa ziwalo. Komanso potenga ndi mphekeserazo amazakamba zonena kuti atapanga search anthu amene nyumba mwake kunapezekanso ziwalo zimenezo. Force police osanapange confirm pa mphekesera zimenezo paja iwo wangonena zona kuti amachita kafufuku ndi kafufuku amakhoza naso ndi mkulu amene sizuzika bwinobwino koma nkhani zake ndi mmene zimayendera. So pa zimenezozo after nokupeza zolo zimenezo ndi zimene zinakwiyisa community kupanga nosa mkulu amene Enock Chiwaipa. Of course panazabweranso mphekesera zina zonena kuti even achibale ake Enock Chiwaipa nawonso anali oti anatopa naye zochitika za mkulu amene kuti no amakhala akuchita mchitidwe wochigawenga kaya ndikuba kaya ndikupha anthu mmene nkhani zake zikuyendera sili kutsata bwinobwino komano mphekesera zimazayenda motero. Nkhani zake zosayenda zosakhala bwino. Pano nthawi zambiri nkhani ngati zizi zikamachitika paja pali mwambi uja umene umanena zoti usiso mafuka popanda moto. Zitha kukhala zoti chilipo ndithu china chake chimene anthu akumenewo kumwanzako azapanga notice mwa mkulu ameneyi. Of course nthawi zina anthu amathawi zoti achosedwa moyo oti ndosalakwa komano nthawi zambiri zimakhala zona kuti chilipo china chake chimene chapangisa zonena kuti anthu akabwere ndi conclusion ngati imeneyo. Nawo takhati ukamba nthawi ndi nthawi kunena zona kuti anthu akumasowa ndipo anthu akapeza zoti asowa ena sakumapezeka ali ndi moyo. Chisanzo chabwino taona posachedwa pakuti kulilongwe kumene kunasowa mzimayi amene zina lake anali Memole Kamange ndipo wapezeka ataphedwa kumene kuti ndi ku Botanic Garden ndipo apolisi kumeneko asimikiza zoti agwira msing'anga amene anamupanga chipongwe Memole Kamange. So mukufotokoza kwathu ndi mazakamba zonena kuti anthu ngati amenewa akapezeka aziyamika kuti akumagwiridwa ndi apolisi komano the moment agwiridwa ndi community zosalira zake nzona kuti sangasidwenso ndi moyo. Of which ndi zimene taona zimene zachitika pano pakumwanza kuti anthu akumakhala okwiya kwambiri pa zimene zikuchitikazi chifukwa sizoona kuti anthu azingophedwa mwa njira yotero. So anthu amene akapezeka nkumapeza kuti akusidwa ndi moyo. Of course nzolakwika zotengera malamulo m'manja komano nthawi zina zimaperekanso uthenga kwa anthu amene amakhala ndi malingaliro ngati amenewo kuti akangopezeka atapanga mchitidwe ngati umene zosalira zake ndikazato ngati imene zakhalira ndi mkulu ameneyi Enock Chiwaipa. Enabe kumazapanga male kuti Enock Chiwaipa ndi zochitikazo kuti zikhalanso bwanji kuti pamenepa kuti nchifukwa yake amakachita zoyipazo ayi ndithu sili kutero. Mmene moto makosana nkhani zake ndi mmene zikuyendera sitikuzo mwene maganizo pa nkhani imene pamene tunazona kuti apolisi kumwanza asimikiza zonena kuti community kumeneko yapha mkulu amene zina lake ndi Enock Chiwaipa omuganizira kuti mkulu ameneyo ndi amene anapha ana amene anapezeka matupi awo pa 14 komanso pa 15 February chaka chino cha 2025 ana amene oronde kuti anali Favor komanso Success. Ngati maganizo amene alipo frozen no comment section koma molemekezaso maganizo anzathu sabole panga like video imene komanso panga subscribe channel imene Fox Mala News 18 ndipo nkhani zambiri zimachitika ndito zitakufikirani mosavuta.